Oke, selamat siang semuanya. Dan ini adalah Sonic 125 yang sering saya pakai untuk motovlogging ya. Sekarang sih penampilannya agak kurang oke karena bodinya itu lagi proses repaint. Kali ini saya akan ngebahas tentang berapa biaya yang dibutuhkan dan apa aja yang diperlukan untuk swap mesin CBR 150 ke Sonic 125 atau Honda CS1. Mungkin rekan-rekan udah sering banget lihat kalau Sonic 125 itu mesinnya blockheadnya ini dipakein Honda CBR 150. Nah, simpelnya sih Sonic 125 ini mesinnya masih pakai single camshaft atau SOHC, sedangkan CBR 150 itu udah pakai double overhead camshaft. Yaitu tadi perbedaannya hanya di DOHC dan SOHC aja. Yang pertama-tama itu berapa sih harga mesin CBR 150? Karena beda tahun beda harga ya. Waktu saya mau ganti mesin ini ke mesin CBR itu harga mesin utuh dari atas sampai bawah itu kisaran 3,5 juta sampai 4 juta ya. Kalau misalnya yang atasnya aja blok silinder dan headnya aja itu bisa lah 2 juta sampai 2.500.000 rupiah. Sebelum beli mesin CBR itu juga ada beberapa kode part, kode mesin yang perlu kalian perhatikan. Kalau yang harga yang saya sebutin tadi itu untuk kode mesin KPP. Nah, kode mesin itu bisa dilihat di sini. Ini kalau Sonic ini kode mesinnya KGHA. Kalau misalnya mesin yang saya bilang tadi itu untuk mesin CBR Thailand atau kodenya itu KPP. Nah, kalau misalnya kode mesin yang CB150 yang pertama banget itu kodenya K15, itu kalian bisa dapetin dengan harga yang lebih murah dari yang kodenya KPP. Kenapa sih kok bisa beda gitu? Ya rumor sih mengatakan kalau material yang membedakan antara mesin buatan Thailand dan mesin buatan Indonesia, dan bengkel juga banyaknya merekomendasikan hal itu sih. Jadi ya udahlah, saya ikut apa yang menurut mereka oke aja ya udah. Untuk pindah mesin dari CBR ke Sonic 150 ini ada dua jenis ya. Yang pertama itu half cut. Half cut itu ganti blok sama atasnya aja, sedangkan bawahnya masih pakai Sonic 125 ya, artinya masih 5 speed ya. Ini kan 5 speed, sedangkan CBR itu 6 speed. Kalau half cut itu yang perlu kalian rubah itu hanya di jalur ketengnya aja. Kalau misalnya SOHC kan bentuknya U-shape gitu ya, kecil gitu. Nah, kalau misalnya heading udah DOHC, otomatis lingkar keteng itu lebih keluar gitu loh, lebih keluar. Jadi lubang keteng yang di sini perlu kalian dilebarin ya ke tukang las aja sih, disesuaikan dengan blok silindernya CBR. Tukang las sih udah paham ya perubahan kayak gitu. Jadi tinggal kalian bawa dan bilang lubang ketengnya disesuaikan sama blok silindernya, itu mereka udah paham. Oh ya, selain merubah jalur keteng yang di sini juga untuk mesin half cut itu kalian juga harus perhatiin pin piston dan krukas yang akan dipakai nantinya. Nah, karena pin piston Honda Sonic ini 13 mm sedangkan CBR itu 15 mm, harus ada penyesuaian di pin pistonnya. Entah itu mau dibikin semacam bos, pin pistonnya dibuat bos-bosan gitu agar bisa dipakaikan piston 15 di pin piston 13. Di krukas standarnya kan 13. Itu diakalin biar bisa masang piston CBR yang pinnya itu 15, atau ganti krukasnya. Nah, kalau saran saya sih kalau rekan-rekan memilih untuk half cut itu ganti juga sekalian krukasnya pakai yang CBR dengan pin piston yang udah 15. Jadi ketika masangin piston udah tinggal plak-plak aja gitu ke atasnya. Bakalan lebih durable lah, bakalan lebih awet gitu ke depannya gitu. Kalau misalnya pakai bos-bos gitu kan kualitasnya nggak bagus dan gimana ya, takutnya terjadi hal yang tidak diinginkan lah. Ya udah, simpelnya gitu aja. Jadi kalau half cut itu aja sih paling disesuaikannya, paling ganti rantai keteng untuk penyesuaian antara mau bikin bos piston atau ganti krukas CBR sekalian. Lalu cok busi perlu ganti karena cok businya SOHC itu ada di sebelah kanan. Nah, ini cok busi, sedangkan kalau DOHC itu ada di tengah situ. Nah, ini sih mesin saya yang SOHC. Kemarin sih saya udah sempet nyobainnya half cut, juga udah nyobain mesin yang full. Gimana tarikannya? Kalau karakteristik transmisi sih lebih rapat yang 6 speed ya, karena RPM turunnya itu nggak terlalu jauh gitu. Ketika kita naik gear itu turunnya RPM itu nggak terlalu jauh ya, bisa dibilang
sedikit close ratio lah. Nah kayak gitu. Kalau misalnya yang 5 speed ya nafasnya emang panjang-panjang. Kalau sisanya sih kayak karburator, radiator. Sebenarnya saya pernah pakai radiator standar Sonic dengan catatan sensor kipas harus tetap nyala ya. Itu sih aman-aman aja sih. Suhu itu berada di tengah sini nih, di tengah sini. Jadi nggak pernah sampai merah ya. Pernah sih hampir sampai merah itu karena kipas yang di sini itu mati. Nah kalau misalnya mesin full itu sebenarnya lebih mudah lagi karena kalian tinggal turunin mesin yang ini lalu tinggal naik aja tuh mesin yang full gitu kan. Penyesuaian juga kalau full sih biasanya udah dapat banyak ya, udah dapat karbu juga kadang udah dapat, radiator juga udah dapat, tergantung harga sih. Semakin harga tinggi biasanya harga mesinnya semakin lengkap gitu. Kalau misalnya dapat mesinnya aja ya ini juga yang standar juga masih bisa dipakai gitu. Cuman kalau misalnya mesin CBR full itu karena crankcase dia lebih lebar keluar ke sini, jadi perlu ada penyesuaian di gear belakangnya. Nah jadi gear belakangnya itu perlu diganjel di belakang sininya agar gearnya lebih keluar karena ngikut crankcase yang depan. Karena crankcase depan lebih keluar, jadi gear belakang juga harus dikeluarkan. Nah sedangkan untuk kelistrikan dan jalur-jalur yang lainnya itu menyesuaikan aja sih. Kalau misalnya pakai mesin full, si operan giginya itu nggak nyala karena CBR 150 volt ya, khususnya itu cuman ada indikator netral ya. Jadi ya yang nyala cuma netral aja. Di indikator gearnya itu cuma netral aja yang nyala. Kalau misalnya half cut sih masih indikator gear masih tetap bisa 5 karena yang bawah kan gak dirubah apa-apa gitu. Nah untuk biaya pemasangan itu tergantung dari bengkel masing-masing. Ada yang murah, ada yang mahal. Itu sih tergantung ada plus-plusnya nggak gitu. Misalnya kalau misalnya harganya mahal tapi ada bonus bonus sporting polish gitu, ya itu nggak masalah sih karena ada bonus, ada nilai plusnya lah gitu. Review penggunaan dengan rangka dan bodi yang lebih ringan dari CBR itu sendiri ya jelas tenaga lebih kerasa gitu karena power to weight ratio-nya kan lebih bagus karena ini lebih ringan gitu, karena bobot motor aja nggak nyampe 100 kilo gitu tapi pakai mesin yang lebih besar gitu. Semoga informasi ini bisa membantu rekan-rekan yang masih kebingungan tentang bagaimana sih caranya swap mesin CBR DHC ke CS1 atau ke Sonic 125 dan biayanya itu berapa sih. Jadi semoga video ini membantu dan jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini. Oke, terima kasih.